Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Нюлэс возёсъя полигон кылдытэмын Сюмси ёросын. Уно аръёс ӵоже табере сое эскерозы но дышетозы инкуазез утисьёс, тодосчиос но студентъёс. Дэбесысь кибашлыослэн юртсы юбилейзэ пусйыны дасяське. Али отын кык дауръем ӝӧк лэсьтон амалъёсъя выльзэ кылдытон бордын тыршо. Можга карысь пиналъёслэн «Дэмдор» нимо рок-группазы ӝыны ар талэсь азьло гинэ кылдӥз ай, нош асьсэлэсь учкисьсэс пичи артистъёс шедьтӥзы ини. Удмуртиысь мерлык, семья но демография политикая министерствоен Татьяна Чуракова кивалтоз. Азьвыл со интыын Ольга Корепанова вал. Ужоскетъёссэ Татьяна Чуракова туннэ нуналысен быдэсъяны кутскиз. Та дырозь со ар ӵоже Эгра ёрослэн тӧроез вал. Нош Владимир Соловьёв лулчеберетъя но туризмъя министрэ ик кылёз. Со интые сое выльысь юнматӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. Тодады вайтом, Владимир Соловьёв элькунысь лулчеберетъя министерствоен 2014-тӥ арысен кивалтэ. Солэсь азьвыл егитъёсын ужан политикая министр вал. Россиын сӥзьыл призыв азьланьтӥське. Удмуртиысь армие 1300 егитъёс кошкозы. Миым сярысь, туэ призывникъёс 350-лы ӧжытгес. Со контракт амалъя службазэс нуыны мылкыд карисьёслэн лыдзы йылэмен герӟаськемын. Призывысь ӝынэз пала егитъёс сюрозы сухопутной, десант войскаосы, ожгар зарезь флотэ, йӧскалык гвардие но мукет. Коньывуон пумозь 30 процентэз призывникъёс интыосы вуыны кулэ. Можга карысь Можга, Алнаш, Грах, Кизнер ёросъёсъя ожгар комиссариат таяз сӥзьыл призыве 140 пиосты службае келяны кулэ. Но служба ортчыны вуэм вань егитъёсты куддыръя шедьтэмзы уг луы. Соин валче мукет призывъёсысь ай 100-лэсь ятыр призывникъёслы повесткаос сётэмын ӧвӧл. Тулыс призывысен милям тани военкоматъя, то, что пиналъёс армие сётылыны нимать каро, шуод-а, мар-а, тазьы уклоняться кариськозя, лэземын вал куать материал Следственный комитетэ. Выль дополнениос лыктӥзы законэ. Шуом, тазьы 27 ар тырме, пегаса ветлӥд, ну, тыныд уже военный билет уг сёто ни, сёто тыныд справка. Вуоно арын Удмуртия «Жилище» федерал программалэн юрттэтэзтэк кыльыны быгатоз. Со сярысь вераз Кун Думаысь депутат Валерий Бузилов. Программа куд-ог адямиослы улон инты басьтыны яке тупатъяны луонлык сётэ. Озьы ик со улсын Удмуртиын мер юртъёс ӝутӥсько. Депутатъёсты сюлмаськытэ: кунлэн коньдэтъя ӵектосаз вуоно арлы со программая шаермылы юрттэт пыртэмын ӧвӧл. Мугез валантэм, огез тодмо, со ужаны кулэ 2020-тӥ арозь. Нош программа улсын Ижкарын нылпи сад пуктӥське, собере школа ӝутыны кулэ вал. Кунлэсь бюджетсэ юнматэм азьын депутатъёс вице-премьерен Дмитрий Козакен но коньдон ужпумъёсъя министрен Антон Силуановен пумиськыны чаклало. Нюлэс возёсъя министерство тылпу потонэн кышкытлыко вакыт йылпумъяськем сярысь ивортӥз. Туэ ар понна Удмуртиын нюлэсъёсын 17 пол тылӝу потылӥз. Тылпуэн нюръяськись огазеяськонъёс чырмыт ужамен бадӟым шуг-адӟонъёсты палэнтыны луиз. Ӝуам нюлэслэн огъя быдӟалаез кык дасмос гектар котыр луиз. Со лыдпус Приволжск федерал округъя тужгес но ӧжытэз луэ. Нюлэс возёсъя полигон кылдытэмын Сюмси ёросын. Уно аръёс ӵоже табере сое эскерозы но дышетозы инкуазез утисьёс, тодосчиос но студентъёс. Татысь басьтэм тодон-валанъёс азьланяз тэлен пайдаёгес ужаны юрттозы. Роман Вагинов азьланьтоз. Уно аръёс ӵоже тэлез тани тазьы мерто вал. Туннэ технологиос воштӥсько, соин ӵош воштӥсько ужан амалъёс но, табере тэлез мертон уже кутӥське ни спецтехника но. Выль техникаен ужа Алексей Наговицын. Кезьыт тол вуэмлэсь азьло солы уно гектар муосты кизёно ай. Куазь дыртытэ, уж капчи ӧвӧл, смена куспын 10-12 гектарез ортчиськом, шуэ воргорон. Вуоно тулыс татын нырысетӥ кыз но пужым будосъёс удалозы. Нюлэсъёсты тазьы кидысэн Совето Союз вакытэ но выльдӥзы. Туала аръёсы техника дуно бере, таӵе амал кемалы вунӥз. Россиын туннэ кӧня ке улос гинэ тазьы ужа. Удмуртиын та установка нырысетӥез, пайдаез луиз ке, лыдыз будоз, оско ӧнерчиос. Туннэ Сюмси ёросын нимысьтыз полигон кылдытэмын, татын писпуос пӧртэм сямен, кытын ке кидысэн киземын, кытын ке удэн мерттэмын. Азьланяз тодосчиос но вуоно нюлэс утисьёс эскерозы, кудӥз амал тросгес пайда вае, кызьы тэль ӝоггес будэ. Полигонэз ялан чаклалозы Ижысь гурт ужъёсъя академиысь дышетскисьёс. Кӧня пол ветлӥд ни тӥни тазьы тэль мерттыны, писпуос мерттыны? Таиз тӥни нырысетӥ. Секыт-а вал-а? Ӧвӧл. Милям валэктӥзы, ма кароно, и ми пуктӥськом. Тани тӥ татын рос-прос тэль ку луоз меда? Ну, кема ай та тэльлы будыны, конечно. Ну, 10-20 аръёс точно, чтоб умой сыӵе тэль мед луоз шуыса. Таяз арын элькунамы 8000 гектар вылысь тэльёс погыртэмын луозы. Со интыос буш уз кыле, мертомы 7000-лэсь ятыр выль нюлэсъёс, ивортӥз министрлэсь ужзэ быдэсъясь Сергей Журавлёв. Та ужез озьы ик нуо тэлез арендае басьтэм огазеяськонъёс но. Люди работают в лесном деле, и они, видите, работают душой, потому что, приобретая технику, это очень большие деньги стоит эта техника. Человек, который не хочет, чтобы у нас просто, как говорится, срубить денег, да, он не будет приобретать эту технику, он придёт в лес, срубит и, как говорится, уйдёт. А у нас арендаторы сейчас довольно-таки стабилизировались. Нюлэс удмурт шаерлэн одӥгез тужгес бадӟым узырлыкез, соин ик сое утён ужлы котькуд ар бадӟым саклык висъяно. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арысен етӥн будэтӥсь возёсъёслы кун юрттэт выльдӥськыса вуоз. Долгунэз етӥнэз 1 гектар вылын будэтыны 10 сюрс манет чакламын. Ӵошатоно ке, ю тысьлы 555 манет мынэ, кушманъёслы 1450 манет пала. Долгунэз етӥнэз будэтыны шаерамы инкуазь туж умой тупа, шуо ӧнерчиос. Улосмы сое будэтонъя быдэс кунын ньылетӥ интыын. Етӥн будэтӥсь хозяйствоослы юрттэт сётыса льнозаводъёслэсь ужзэс но кулэезъя азинтыны луоз. Али етӥнэз будэто элькунысь тямыс шор но уйпал ёросъёсын. Туэ со 4,5 сюрс гектар бусые киземын вал. Ватсалом на, вуоно арысен льнозаводъёслы но етӥн кизись возёсъёслы 5 процентъем кредитъёс висъяськозы. Туэ гуртоос ӟеч ю-нянь басьтӥзы. Шаркан ёросысь «Нива» гурт возёсын со гектарысьтыз 26 центнер пала люкаськиз. Пудо сиён толлы кулэлэсь кык поллы тросгес люкаськиз. Куазь зыро вал бере, юэз куасьтыны гинэ тросгес кужым но дыр кулэ луиз. Возёсын кышканзы вал, араса уз вуттэ шуыса. Но та нуналъёсы вань ужъёссэс йылпумъязы. Зерномы бен 972 гектар вал ке, со пӧлысь 200 гектарзэ зерно сенаж лэсьтӥм вал, потому что куазь уродгес сётӥз, нырысь вал зоргес, кышкатским. Ӟегез бен озьы но 110 гектарзэ планировать тӥм вал гуэ пӧном шуса нырысь ик. А бӧрысь 94 гектар валэсъёсты пӧним на, куазьлэсь кышкатскыса, что уз вуы шуса. Но, оказывается, вуыны малпа вылэм. Вашкалаез кибашлыослэн туала ужъёсазы. Дэбесысь кибашлыослэн юртазы кык дауръем ӝӧк лэсьтон амалъёс вылэ пыкиськыса выльзэ кылдытон борды басьтӥськизы. Вуыны кулэ со интыысь кибашлыослэн юртсылы 25 ар тырмонэз пусъёнлы. Али юбилейлы дасяськонъёс мыно. Та ӝӧк кибашлыослэн юртысьтызы тужгес дуноез экспонат, солы ог 200 ар ни. Дэбес ёросэ Санкт-Петербургысь интеллигенци семьяын ваемын вал. Кибашлы Николай Иванов али ӵапак кык дауръем ӝӧклы быдэсак укшась, выльзэ ӝӧкез кылдытон бордын тырше. Сое юбилейлы вуттыны кулэ. Как в старые времена мастер это делал, потому что таких станков у них не было. Они практически больше-то вручную, наверное, делали. Туннэ Дэбесысь кибашлыос ужало 16 ӧръёсъя. Одӥгез данъяськымон удыссы — вандэм пулэн пужыосыз вылын суредаськон. Нырысьсэ та амалэз ӵапак татысь кибашлыос азинтыны кутскизы. Ортчытъяськомы мастер-классъёс, али кутскизы ини сыӵе ужен ужаны мукетъёсыз но юртъёс. Ну, соос сыӵе пичильтэк гинэ сувенирной продукциос лэсьто. Нош бадӟым картинаос лэсьто милям гинэ мастеръёсмы. Кибашлыослэн вань ужъёсазы удмурт лулчеберетэз азинтон пыӵамын. Йӧскалык шӧмъем перепечъёс, гынсапегъёс, мунёос вылӥ дунъет басьяло Россиын но кунгож сьӧрын ортчылӥсь конкурсъёсын. Таосызлы огкадьёсыз ӧй вал «Рукотворные игрушки России» конкурсын. Отысь лауреат ним басьтыса бертӥзы. Таӵе тань мунёосы ярало. Таосты ачим ик мон малпай. Ну, куро мунё, конечно, со хоть кыӵе калыклэн со вал, со кытын куро будэ, ю-нянь вань, со мунёос лэсьтэмын вал возь вылын ик, ой, шуод но, а тӥни таиз художественнойгес выллем-а, мар-а шуод но. Тани соос туж мусоесь, мусоесь, пичиесь, мынам внукъёсы ик кадь пото. Дэбес кибашлыослэн ужъёсазы Сибирь тракт вылын улон-вылонлэн аспӧртэмлыкез но шӧдӥське. Тужгес но пусйымон со дӥськут вуронын. 10 пӧртэм коллекциын ни костюмъёсы. Со костюмъёс чисто басмаосыз но мукет, и вуремез но юн интересной. Каждый дэремлэн мукет вуремез, вандэмез. Даже куэмез, можно шуыны, одӥг кадь прочь басма ӧвӧл. Али кибашлыослэн юртазы юбилейлы дасяськон ужлэн тужгес кысык вакытэз. Котькуд ӧр маин ке выленыз паймытыны кулэ. Вуриськисьёс юбилейын дэремъёсын коллекцизэс нырысьсэ возьматозы. Одӥгез ужзы туннэлы дась ни. Анастасия Тутаева, Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Юбилейзэ пусйыны дасяське Удмуртиысь калык артист Геннадий Бекманов но. Учкисьёс понна со нырысь ик Йӧскалык театрысь артист. Унояз спектакльёсын валтӥсь рольёсты шудэ. Собере со кырӟась, солэн гожтэм, быдэстэм кырӟанъёсыз вӧлмемын шаерамы. Котырес лыдпуссэ дано артист учкисьёсыныз но кылзӥсьёсыныз шуркынмон толэзе пусйыны дасяське. Валаса но ӧй вутты, кызьы озьы мыным 60 тырмем ни шуыса. Тазьы мышлай сямен шуиськод, но мар лэсьтӥд кадь, но мар лэсьтӥд, номыр но лэсьты кадь. А со мында арес ини. Соин ик али туж-туж кужмо ужасько, туж, кызьы шуисько, тани кырӟан кырӟасько, рольёсты шудӥсько, сыӵе мылкыд умой. Вотэс бам ӝуатӥз кизилиосты. Озьы шуыны луоз Можга карысь пиналъёслэн «Дэмдор» нимо рок-группазы сярысь. Огазеяськонлы ӝыны ар пала гинэ ай, нош соин тунсыкъяськисьёс туннэ пумен йыло. Покчи артистъёслы кырӟан гожтыса кузьмасьёс но вань ини. Ӝужась кизилиос доры вуылӥзы милям корреспондентъёсмы. Иворчиосмы Анастасия Тутаева азьланьтоз. Тодматске, Костя Дмитриев. Али солы тямыс гинэ, но кык арзэ ини тани тазьы барабанъёсын шумприч дымбыртэ. Мне они понравились, когда я услышал, и папа захотел, чтобы у нас образовалась группа. Я хотел исполнить папину мечту, и потом самому захотелось играть. Атаезлэн лемлет малпанэз туэ быдэсмиз. Костик табере рок-группаын шудэ. Эшъёсыз бадӟым классъёсын дышетско, но со эшшо но тунсыкогес, шуэ пияш. Пиналъёсты люканы кичӧлтӥз Костиклэн атаез, но ваньзэсты огазеяны быгатӥз соослэн чыжы-выжызы Артём. Артёмез шедьтыны косӥ ещё гитарист, со чортӥз эшсэ тӥни, Сашаез. Собере уже каллен кутским аппаратура бичаны, объявлениосты утчасько, олокытысь но, барабанмы Башкириысь ваемын, микрофонмы отысь, быдэс Удмуртиысь но, Татариысь но, везде бичаськом табере. Можга карысь пиналъёс группазылы «Дэмдор» ним сётӥзы. Табере Артёмлэн коркаезлэн мурӝолаз одӥгез висъетэз студилы пӧрмиз. Корка нош концерт возьматон площадкалы. Костик барабанъёс сьӧрын, Артём но Саша гитаристъёс, Диана кырӟа, синтезаторен шудэ. Мон ӧй кышка, мон лыктӥ, и милемлы кулэ луэ вал кырӟан, мыным даже кырӟаны кулэ ӧй вал. Мыным шудыны гинэ кулэ вал фортепианоен, и всё. А собере милемлы шуизы, ӟучаен пе нокытчы ум пыре, уз луы, а ми малпамы удмуртчаен собере кырӟаны, шудыны но. Туннэ пиналъёслэн репертуаразы 10-лэсь трос кырӟанъёс. Одӥгез чылкак выль, «Дэмдорлы» сое Бавлысь кырӟась Павел Александров гожтыса кузьмам. Мукетъёсыз англи но ӟуч кылысь берыктэмъёс. «Дэмдор» нырысьсэ удмурт кырӟанъёссэ Можгаын ортчем выль праздникын возьматӥз. Кырӟамзы тани, видеосюжет шуак вотэсын вӧлмиз. Озьы усточиос сярысь уно адями тодӥз. Собере гужем ӵоже сцена вылысь ӧм ни кошкылэ пе. Нош али «Дэмдоръёс» дасясько выль ужрадлы. Вуоно толэзе Ижкарын «Гурфест» нимо рок-фестиваль ортчоз. Отчы ӧтён вуиз ни. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.